To celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. This is a song, just a simple song. Sing with me, I'm happy. Come and sing along. Minister, felis tardi, bon bini na e konferensia di prensa. Ban tuma asiento, Lisette, ban tuma asiento huntu ku minister. Pues aki mi ta pasa palabra pa señora minister. Berdat? Si. No, Lisette promé. Ok, bon tardi na tur presente, espesialmente nos nominadonan. Despues ku awe nan bisa si na minister. Nan ta bira nos nominadonan pa Krus di Merito Kòrsou 2019 i pa asina ei dia 2 di yüli minister i nos minister president kondekorá nan komo nos Krus di Meritonan, nos kandidatonan di Krus di Merito 2019. Bon bini! Tabata un trayektoria largu ku nos a kuminsá for di den aprel. Kaminda nos a kuminsá ku un trayekto di media pa hasi yamada na pueblo di Kòrsou pa asina ei nan entregá i presentá un kandidato pa risibí e Krus di Mérito Kòrsou 2019. Nos a haña bon laga bisa akogida di nos di nos pueblo i nos por a sera un 40 presentashon di kua nos komishon ku mi ta pidi un fuerte aplouso pa nan a hasi un eskoho i nos eskoho nos a presentá nos a konsehá nos minister pa presentá e kandidatonan aki na nos Konseho di Minister i nos Konseho di Minister a aprobá e kandidatonan. Ku esaki mi kier a pasa palabra pa nos Minister. O si, si mes mi tabata pensa. Ok, bon tardi na tur hende presente. Esaki ta un momento hopi emoshonante. Mi tin ku bisa mi mes ta sinti mi mas emoshoná ku e kandidatonan mes. Tur aña di nobo un momento asina ki nan ta un momento úniko den un hende su bida, anto ta p'esei mi ta hopi kontentu di mira diferente kara konosí de fakto. Segun mi mi konosé mayoria dje, sí, tur e karanan aki. Laga mi kuminsá ku yama boso kada un danki pa tur e esfuersonan ku bosan a bini ta hasi pa Kòrsou riba diferente tereno, pasobra kada un di bosan a mustra boso abilidat riba diferente tereno i nos ta hopi agradesido komo gobièrnu di esei. I e krus di mérito ta bai bira un krus chikitu, pero e otorgamentu di e premio riba su mes ta un kos masha grandi. No ta tur hende ta bini na remarke p'e i mi tin ku bisa E manera mi a bisa e krus ta chikitu, pero e intenshon di dje ta sumamente grandi. Esei ta nifiká ku ta e momentu ku gobièrnu ta bai honra bosan públikamente riba e Dia di Bandera, ku ta e dia, un dje dianan di mas importante di nos komo pais, un dje dianan di mas importante kaminda ku nos ta mustra ku huntu nos ta un nashon. Bisando esei, nos tin sinku kandidato, anto mi tabata kier a menshoná nòmber di e kandidatonan, anto mi ta hopi kontentu ku tin basta hende den e sala aki awe pa mi splika un ke otro. Mi tin ku bisa, Lisette a elaborá un ratu riba dje kaba. Di sinku di yüni Konseho di Minister a bai di akuerdo ku e proposishonnan ku a bin dilanti. No ta asina ku ta sin mas nos ta bai di akuerdo ku proposishon, mi tin ku bisa ku berdaderamente e tim ku ta sòru pa laga nos bisa e trabou preparatorio wòrdu hasí, e eskogensia wòrdu hasí, ta un tim hopi dediká i ta un tim ku ta hasi e trabou a base di kriterionan stipulá, ke no ta sin mas bo ta bini na remarke pa e premio prestigioso aki. E ora ei mi ta bai para un ratu ketu na e sinku kandidatonan. E promé un ku ami tin riba mi lista ta señora Ange Marie Yasorun. Akinan mi ta kere pidi señora Ange djis lanta un ratu. E siguiente ku nos tin ta señor Oswin Behilia tambe ku mi ke pidi pa lanta un ratu. Señor Behilia keda pará por fabor. E di tres ku mi tin ta señora Swinda Marcela Albertus, si si esei ta bai señora Swinda, e no ta bai ta bai dificil? Un ta nada, e ora ei señora Swinda ke keda sinta un rato? No, no, laga laga señora sinta numa, laga señora sinta numa. Anto e ora ei e di kuater, Iva Hogens Martina i tambe señor Wendel Prins, ku tambe mi ke pidi pa para djis un ratu, anto mi ke pidi e sala ku ta presente laga nos duna nan un aplauso. Great. E ora ei kada un di bosan por sinta, anto mi ta bai konta un tiki di bosan historia. Ok, anto despues mi ta bai puntra bosan si bosan ta asept'é, pasobra si bosan no asept'é, anto e ora ei dos di yüli no ta sigui pa bosan, pero mi tin sigur. Ok, e ora ei nos ta kuminsá ku señora Ansje Yasorun, nasé na Kòrsou dia diesshete di sèptèmber 1954, anto pa tur ku konosé señora Ansje, E ta un señora simpática cu semper tin un sonrisa riba su cara, ke mi por siña di dje. E ta radia un calor inmenso cu ta inspira hoben y adulto confiansa. Semper señora Angie ta yuda y encurasha tur cu ta bini cerca dje pa nan por sigui dal bay y logra e metanan den nan bida. Señora Ansje mes a siña biologia y tabata instruí e materia aki na skol avansá y su interes y pashon pa papiamentu a pone ku den su oranan liber el a krea un konkurso pa tur hoben por partisipá y ehersé arte den nos dushi idioma papiamentu. Esaki totalmente boluntario. Anto esaki ta un di e puntonan di salida pa e premio aki. Nos tur konosé e bunita proyekto aki komo Arte di palabra, mi tabata tei nan tres siman pasá. Pa medio di krea i presentá poesia òf un kuenta original, señora Ansha ta enkurashá nos hóbennan di skolnan sekundario, havo, vwo, i tambe nos skolnan ku ta duna formashon riba e área di un profeshon ku ta vsbo, sbo i mts pa partisipá i duna empuhe na nan formashon i alabes engrandesé nos idioma papiamentu. Den 2008, 2006 i 2009 e proyekto aki a krusa nos fronteranan i a uni asta nos tres hermano islanan. E aña aki, 2019, a tene e e di 20 edishon di e gran proyekto Arte di Palabra. Pa koroná e bunita proyekto aki, e aña aki señora Ange Marie a traha i a publiká e buki Potpourri Arte di Palabra 2014, 2018 ku un kontenido di poesia, kuenta i haiku. Esaki a keda repartí totalmente grátis na tur skol pa engrandesé nos idioma papiamentu. Awor nos ta ban sigui ku esnan ku ta den músika. Oswin Chin Behilia. Den siglonan medieval, trubadurnan a pone letra pa músika i asina krea movemento un movemento nan pa konsientisá i informá e pueblo di kiko tabata pasando den e tempunan aya. Na Kòrsou i den e siglo pasá riba diesinku di desèmber 1938 nos propio trubadur a nase, su nòmber ta Oswin Chin Behilia. Nunka Kòrsou lo lubidá por ehèmpel e kansion Plegaria entre e otro kansionnan ku el a komponé. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá. Sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia pa skibi mi idioma mas mihó. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku stòp tin envidia, sino mañan ta nos tur ta mal pará. La ra ra ra, la ra ra ra, la ra ra ra, ra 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 ra, sino mañan. Ta nos tur ta mal pará. Banda di e palabra di trubadur nos Oswin Chimbehilia ta multitalentoso i a ehersé diferente tipo di funshon, por ehèmpel empresario i mentor polítiko. Tambe nos por kalifiká Oswin Chimbehilia komo un vishonario i muchu mas. Lokual ku ta impreshoná mas tantu den su diferente tareanan boluntario ta ku Oswin Chimbehilia a pone nos idioma papiamentu keda ehersé den un organisashon internashonal ku ta Toastmasters International kaminda ta ingles so tabata keda usa komo idioma di instrukshon. E meta di e organisashon aki ta pa promové komunikashon, duna diskurso i o operá komo maestro di seremonia. Opteniendo e pèrmit pa hasi esaki el a habri porta pa e organisashon internashonal aki aseptá diferente otro idioma mas komo lenga di instrukshon. Un akto meritorio mas den e kuadro aki ta ku komo hende hòmber El a duna un sosten na emansipashon di e hende muhé hasiendo e petishon pa hende muhé tambe forma parti di mesun organisashon aki ku tabata un organisashon solamente pa hende hòmber, lokual hopi hende hòmbernan ta hasi. I asina logra igualdat di género den e organisashon di Toastmasters. Tin hopi mas di bisa di nos Oswin Chinbehilia, pero ku lokual anteriormente a keda deskribí, nos ta mira kuantu bo por logra ku empeño i trabou boluntario pa un komunidat, den e kaso aki e komunidat di Kòrsou. Nos ta sigui awor pa nos linda Swinda Marcela Albertus. Ser un ama di kas no ta un barera pa hasi un impakto positivo riba nos nashon, un lema ku ta kategorisá señora Swinda Albertus. Señora Swinda Albertus a nase di dieseis yanüari 1944 i el a fungi komo un ehèmpel klave di un hende muhé ku ta ama di kas ku ta duna un bon ehèmpel pa sigui. Señora Swinda a yega na 1970 den e bario di Marie Pampun. El a tuma nota di e gran nesesidat ku tabata reina den e bario i boluntariamente el a kuminsá yuda den e bario aki lantando un grupo di sesenta mucha entre e edat di shete pa diesnuebe aña na kua e ta duna guia di tarea di kas. Señora Swinda ta un fuente inagotabel di trabounan boluntario, mas e yuda, mas ánimo i mas idea e ta haña pa sigui yuda. Aki ta sigui algun di e bunita proyektonan ku a keda instituí pa señora Swinda. Señora Swinda a guia henter un interkambio kultural yudando MFA ku entre otro Bus den Bario. Señora Swinda yuda tambe ku grandinan yen di ambiente bintisinko aña na figor. Señora Swinda alabes a yuda ku Wela Seú. Miéntras e proyektonan aki tabata keda instituí, manehá i dirigí pa señora Swinda, e tabata tuma diferente kurso pa siña manehá i dirigí. Señora Swinda tin un energia tenas y te ainda ta super activo a pesar di su limitacionnan di salud. Danki. Ma como di cu ta Aifa mi tin cu bisa no Ifa. Esaki ta ingles, Aifa. Ok. Ok, Aiva Hooghuis Martina. Aiva ta ingles, Hooghuis hulandes, Martina papiamentu. Ken por? Un limitashon no ta impedí pa un persona desaroyá su mes i bai dilanti den bida. Señora Aiva Hooghuis Martina nasé dia diesnuebe di februari 57 a bini na mundu ku un limitashon ouditivo. E abilidat diferente aki a sirbi señora Aiva pa e por yuda tur otro ku tin e mesun abilidat diferente kuné. Pasobra e ta bon pa mi splika ku esnan ku ta e hasi e, nos bisa e petishonnan aki ta nan ta deskribí e persona ku nan ta mira. Oke. Na aña 1982 señora Aiva a bira miembro di Stichting Hulp aan Auditief Gehandicapten. Na 1983 e tarea di presidente di e Hulp aan Auditief Gehandicapten, cual actualmente e tin 36 aña eherciendo y ketu bay ta activo. Eherciendo e tarea aki, el a sigui diferente curso pa enriquece su mes y a haci su mes mas apto pa cumpli cu e tarea aki. Esaki ta cuadra? Ok, e ora mi sa cu señora auditivamente ta zuiver. Na aña 1985, AIFA y Haag a lanta Centro pa Surdunan. E meta di e organisashon aki ta pa personanan ku e limitashon aki por risibí edukashon i e guia nesesario, haña abilidatnan pa nan keda integrá i tambe pa nan por rekreá. Tin dos proyekto mas ku señora Aiva ta trahando riba dje ku ta, unu, e revista di informashon pa hendenan ku problema ouditivo Decibel, e ta kuadra? Aha. Anto e di dos, un akuerdo den e hermana islanan pa atendé ku hende ku tin, laga nos bisa, e reto ouditivo. Señora Aiva ta un íkono den e mundu di esnan ku tin e limitashon ouditivo i un lus pa pa guia pa guia nan den un mundu sin zonido. Danki, señora. Ten un korekshon, señora Aiva ta tene mas miedo ku ami. E ora ei nos ta bai pa nos ultimo ku ta señor Wendell Prins, un kabayero atrobe memei di nos. Un coach cu a bira mentor pa bida. Señor Wendell Prins a nace dia 24 di juni 45 y e ta un docente den e y den su rato liber ta dedica su mes na yuda train atletanan. For di su 18 aña e mes tabata eherce e deporte di atletismo y pa e motibu aki el a cuminsa lesa tur tipo di literatura tocante di atletismo y otro deportenan. El a siña tur tipo di tecnica y tabata aplica esakinan pa su atletanan por ekselá i por ehèmpel ku un kámara e tabata graba desaroyo di su atletanan i hinka e grabashon den un software pa analisá kada milisekonde di e prestashonnan di su atletanan pa asina e por a duna nan konseho kon pa mehorá nan mes kada bes di nobo. Esaki e tabata hasi totalmente boluntario pa tur su atletanan. Na aña 1968 el a bira entrenadó profeshonal pa atletanan ku ta bai Olimpiada kuné. Señor Wendell a coach i train atletanan manera Shurendi Martina, Jairo Dozon, Nathaniel Esprit, Brian Mariano ku tambe a ekselá den atletismo i ta nos orguyonan nashonal i algun di nan ku renombre internashonal. Señor Wendell a keda eduká su mes pa e tambe por bira un mihó guia pa nos atletanan pa nan por bira profeshonal riba e área di atletismo. Ku lucha, determinashon, perseveransia, entrenamentu i konsistensia nos tur por logra ehersé kualke tarea ku nos ke hasi mihó i asta alkansá nivel profeshonal, esaki Señor Wendell Prins mes a mustra y demostra nos. Churandy Martina is weg en Wilson kan inlopen op Martina. Martina, heeft hij de ontspanning en heeft hij nog die power? Die power die hem gisteren leidde naar het goud op de 100 meter. Talbo is goed. En Martina, kom dan op het laatste stuk. Guliev gaat goed. Martina, Martina, knok, knok, knok. Ja, er wordt een gouden medaille. Dubbel kampioen. Nos a repasá e hazañanan di tur e sinku Laga nos bisa e sinku personanan aki ku a wòrdu nominá pa e premio di Krus di Mérito. I mi kier a yama kada un danki un bia mas pa e trabou ku nan a hasi. Anto e ora ei mi tabata kier a puntra kada un di nan si nan ta aseptá pa wòrdu kondekorá di dos di yüli parti mainta ora gobièrnu di Kòrsou i henter pueblo di Kòrsou ta bai selebrá i konmemorá nos di 35 aña di Dia di Bandera. Señora Yasarun? Danki. Señor Prins? Señora Martina Hooghuis? Hooghuis Martina? Ok. Señora Aswinda Albertus? Ok, danki. Señor Chimbe Hilia? Tremendo! Danki ku boso ta aseptá e esfuersonan ku nos team a bini ta hasi. Danki na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou i mi ke pidi un aplouso pasobra tur a aseptá. Pèrmití mi tambe yama kada un miembro di prensa ku ta hasi posibel pa e Partisipashon di awe tardi i e momento ameno ku nos ta huntu ku e nominadonan pa transmití esaki pa komunidat di Kòrsou. Masha masha danki i ora mi ta pasa palabra over bèk pa Corine Blom ku ta guia e proseso. Nos tin ku bai saka potret huntu. Masha ora Stanley ta bisa asina kinan. Si, nos ta saka potret un beki. Pero promé ku nos saka potret. Lisa, bo por kohe bola pa mi? Hm? Aha, promé ku nos pasa over pa saka potret, mi kier a puntra si algun dje nominadonan tin algu di bisa òf kier duna nos, bisa nos algu. Sí? Presidente tur, bon tardi. Mi ta pidi mi disculpa cu mi no por a lanta para awor e shownan pasobra ta mi a caba di sali for den rolstoel, anto awor mi a cuminsa cana, anto mi ta hopi agradecido na Dios cu e tin mi na bida. Anto mi ta hasi mi trabou ku hopi honor, pasobra e aña aki, dia 26 di yüli, mi ta hasi 43 aña trahando trabou boluntario den e bario di Maripampun i bisindario. Den bario nan ta yama mi Mama Swinda, e hende grandi ta yama mi Mama Swinda i e muchanan ta yama mi Wela Swinda. Na mi kas si bo bin ta tur dia tin mucha, tur dia tin hende grandi, pa mi ta un honor ku mi por a risibí e premio aki, pasobra na bida mi ta mira ku mi trabou ta balorá. Danki. Mama Swinda, mi ta kere ta un honor pa mi tende e kosnan ku bosan ta hasi. Ami mes un tin masha kos di bisa riba mi mes, pero mi ta keda masha kontentu ora mi mira otro hende analisá, analisá mi i tres'é, tres'é dilanti. Mi a yega te einan. Tene shona, manera nan a pisa worde kuenta di Wela Seú, awor aki mi a haña mas forsa pa mi sigui ku Wela Seú, dikon? Pasobra tres persona ku a partisipá den Wela Seú a bai laga na laga mi, un di ochenta i piko aña ku a partisipá ta Lidwina Rosina ku a fayesé, Jefrou Maria ku ta na Habai el a partisipá ku 95 aña, anto un luna pasá mi ruman muhé ku a partisipá el a sali promé finalista e tambe a fayesé dos siman pasá, anto pa ami a na mi mas forsa pa mi sigui ku wela seú pa mi demostrá ku nos hende grandinan tambe ta konta riba e pida baranka aki. Pa mi ta un honor grandi. Semper, no ya, mi ta pensa ku e proyekto ta hopi schouder ta karg'é. Nos tin e e e studiantenan, esunnan ku ta partisipá, ku ta riba shen pa aña na Kòrsou i na Aruba, Boneiru tambe. E dosentenan ku ta masha importante pa menshoná, pasobra sin un dosente ku ta. enkurashá un hóben, bo no ta haña ku un mucha di su mes ta bai partisipá. E mayornan ku tambe ta yuda i e e tur hende ku ta e sponsornan tur hende. E ta un proyekto di hopi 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 skouder. P'esei mi ta sinti mi honrá ku na nòmber di tur e hendenei, Komishonnan Arte di Palabra di Kòrsou, Aruba, Boneiru, mi ta bai risibí e honor aki i lo mi kompartí e sintimentu ku nos tur. Di mi parti mi kier a kuminsá pa gradisí e komishon ku a skohe mi, naturalmente. Sí, di mi parti mi kier a kuminsá gradisí e komishon ku a skohe mi i tambe e gobièrnu ku ta orgá mi, otorgá mi e Krus di Mérito. Pero loke mi a bisa den e entrevista serka mi na kas, mi ta risibié no pa mi pero pa e atletanan. Pasobra ku no ta pa e atletanan ami lo por hasi tur e kosnan ei. P'e mi ta mir'é komo algu pa mi atletanan, anto ku tambe mester bira un ehèmpel pa hubentut. Pa nos hubentut sigui hasi kosnan positivo, kosnan bon. P'esei semper mi ta kontento ora Shurendi ta smile. Ku na Hulanda semper nan ta bisa esei ta e kabayero ku ta smile mas tantu ku tur. Anto esei ta un granito chikito ku mi a yud'el kuné, anto mi ta spera ku esei tambe lo yuda otro hobennan pa nan yega na e nivel ei, pero di mi parti mi ta djis un facilitator. Bon, mi tambe kier a gradisí e komishon ku a pone mi, a kis mi den e nominadonan i gobièrnu di Kòrsou pa e oportunidat òf e chèns pa mi haña un un Cruz di Merito. Mi kier a aclara si algo, mi trabao boluntario a cuminsa ora mi tabata studia como maestra. Anto mi hay un sobrino surdo. Anto dor esey mi interes a lanta pa e mundo di surdo y mi a bay studia como maestra di mucha surdo. Mi tin cuarenta aña den e vak y ora mi a bin bek for mi estudio cu e fundacion a pidi mi como famia cu mi kier drenta den e fundacion, mi a acepta direct pasobra mi di asina mi por sigui yuda mi sobrino y otro muchanan y tur nos tur persona cu tin un perdida di oido aki na Kòrsou. Awor nos ta bai pa e parti caminda nos ta ban. Bisti tur nos nominadonan e pen di e bon yu di Kòrsou pa asina nos kuminsá sinti e fervor di dia dos di yüli i nos minister ta bai otorgá esaki. Esaki ta un laga bisa gesto di nos planta di televishon Telecuraçao i asina ei nos ta ban pasa pa e parti di di bisti nos ta bisti nos ta bisti nos nominadonan e pen di e bon di yu di Kòrsou. Nos ta yama dilanti señora Ansje Marie Filomena Jesurun. This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita. Yen di koló fe ora ku m'a lanta Un pajarito a kanta El a bin bisa mi Kawete es un dia di mi bida Tin alegria rònt di mi kurpa Di mundu mi ta rei Nada ku mi hasi no por bai robes No tin problema na mi kabes Esaki ta un kansion, djis un kansion I mi ta kontentu denter mi kurason. Esaki ta un canción, djis un canción Paso riga un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rei. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción song. Sing I mi with ta me, I'm happy. contento.